first time I saw you, you make me feel like, damn, I wanna take you, to my castle. Maybe we can chill, or maybe we could make love right now. Yeah, but I gotta say this, I want your love. Well, baby, I've been looking at you, I wanna touch your love. Baby, I've been thinking about you, we can make some love. And take that clothes off of you, you can take it love. Do whatever you wanna do. Baby, I'm ready to take all of you. Akan segera hadir di tengah-tengah kita, diiringi oleh putra-putri kebanggaan keluarga, Ananda Ratna Indah Maharani SH dan Ade Rahmat serta Niko ST dengan Novianti. Something in your eyes makes me wanna lose myself, makes me wanna lose myself in your arms. There's something in your voice makes my heart beat fast. Hope this feeling lasts the rest of my life. If you knew how lonely my life has been and how low I felt for so long. If you knew how I wanted someone to come along and change my life the way you've done, feels like home to me, feels like home to me, feels like I'm all the way back where I come from. Feels like home to me, feels like home to me, feels like I'm all the way back where I belong. Down a long dark street, and a siren wails in the night. But I'm alright, 'cause I have you here with me, and I can almost see through the dark there's a light. If you knew how much this moment means to me, and how long I've waited for your touch, feels like home to me, feels like home. feels like I'm all
lalu tanggal 14 Februari, hari Valentine Day, pernikahan suci atau pemberkatan nikah di Gereja Haleluya dan dilanjutkan dengan catatan sipil, pencatatan secara negara sudah dilakukan. Artinya secara resmi, secara gereja dan secara negara, kedua mempelai sudah menjadi suami istri. Hari ini kita sama-sama semua mengucap syukur karena kebahagiaan mereka juga menjadi bagian dari kebahagiaan kita semua. Kami yakin kehadiran Bapak dan Ibu semua di tempat ini adalah kegembiraan buat kami semua. Ya, keluarga besar Ranggi dan Rere mengucapkan terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu memenuhi undangan kami. Dan saatnya nanti kami berharap Ibu, Bapak tetap bersama kami untuk menikmati jamuan makan malam bersama. Kami mengucapkan terima kasih kepada semua pihak dari event organizer, petugas catering, maupun pihak-pihak lain yang sebelumnya sudah membantu keluarga besar kedua mempelai, baik catatan sipil maupun pemberkatan nikah yang sudah berlangsung 3 hari lalu. Dan kami yakin kami tidak mampu membalaskan semua kebaikan Bapak Ibu. Dan selamat menikmati semua sajian, acara maupun nanti jamuan makan malam. Sekali lagi terima kasih. Ya Allah Tuhan kami, pada malam hari yang penuh dengan sukacita ini, kami datang kepadamu. Kami mengucap syukur dan terima kasih oleh karena kasih Tuhan yang telah mempersatukan kedua anak kami dalam pernikahan kudus. Rere ya Tuhan, juga dengan Ranggi. Mereka telah dipersatukan dalam pernikahan yang kudus beberapa hari yang lalu di Gereja Haleluya Taman Mini. Kami mohon ya Tuhan, apa yang telah Tuhan satukan itu, berkati sertai dalam perjalanan hidup mereka. Curahkanlah berkat-Mu yang berkelimpahan dalam membangun rumah tangga anak-anak kami ini. Terima kasih ya Tuhan, kami serahkan juga kehidupan para hadirin yang hadir pada saat ini, ketika nanti usai dalam resepsi acara pernikahan ini, untuk kembali ke tempat masing-masing, baik yang dekat maupun yang jauh. Tuhan beserta dengan mereka semuanya. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. 3, 2, cheers. Iya. Tepuk tangan sudah semuanya. Oh yeah. 105 is the number that comes to my head when I think of all the years I wanna be with you. Wake up every morning with you in my bed. That's precisely what I plan to do. And you know one of these days, when I get my money right, buy you everything and show you all the finer things in life. Will forever be enough, so there ain't no need to rush. But one day I won't be able to ask you loud enough. I'll say, will you marry me? I swear that I will mean it. I say, will you marry me? Sing it. Oh yeah. How many girls in the world can make me feel like this? Baby, I don't ever plan to find out. The more I look, the more I find the reasons why you're the love of my life. You know one of these days, when I get my money right, buy you everything and show you all the finer things in life. Will forever be enough, so there ain't no need to rush. But one day I won't be able to ask you loud enough. I'll say
I say, will you marry me? And if I lost everything, in my heart it means nothing, 'cause I have you, girl, I have you. To get right down on bended knee, nothing else would ever be better, better. The day when I say, will you marry me? I swear that I will mean it. I say, will you marry me? I say, will you marry me? I swear that I will mean it. I say, will you? Got me singing, got me singing. Would you marry me, baby? 105 is the number that comes to my head when I think of all the years I wanna be with you. Wake up every morning with you in my bed. That's precisely what I plan to do. Shalom, kami keluarga PT Raka Magistro Kelapa Gading, Jakarta mengucapkan selamat kepada saudara kami, keponakan kami, Bapak Ranggi Yuliandi Sesoyo bersama Rere. Semoga perkawinannya diberkati oleh Tuhan dan diberi kebahagiaan serta mendapatkan anak secepatnya. Happy wedding Mas Anggi dan Mbak Rere. Semoga langgeng sampai kakek nenek. God bless you. Dikaruniai anak yang cantik dan lucu-lucu, ganteng, cantik dan lucu-lucu. Ya, selamat buat Rere dan Mas Ranggi. Semoga jadi keluarga sakinah, mawaddah dan warahmah dan bahagia selalu. Cepat dapat momongan ya, bahagia selalu ya Rere. Dadah. Kami dari Valentino SM mengucapkan selamat dan sukses menemui baru buat Bapak Ranggi Sesoyo dan Ibu Rere. Sukses selalu. Terima kasih, saya perwakilan dari Kautim. Sukses buat Brother Ranggi. Semoga bahagia. Ya, untuk bos besar selamat, semoga bahagia selalu. Amin. Jangan lupa malam jujus. Mantul. Happy wedding. Semoga bahagia. Langgeng sampai nenek kakek. Happy wedding Rere dan Ranggi. Semoga langgeng sampai kakek nenek ya. Amin. Happy wedding. Dapat keturunan yang banyak. Semoga dapat momongan yang cepat gitu. Semoga bahagia selalu. Ya. Known it from the moment that we met. No doubt in my mind where you belong. I go hungry, I go black and blue. I go crawling down the air. Kedua mempelai dan seluruh keluarga besar sekali lagi mengucapkan beribu terima kasih atas kehadiran Anda sekalian. Tak lupa kami mohon maaf apabila ada hal-hal yang tidak berkenan di hati Bapak dan Ibu sekalian. Saya pribadi sebagai pembawa acara Yulia M. Ari mohon dibukakan pintu maaf apabila ada tutur kata kami yang kurang berkenan. Pepatah mengatakan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan di dalam hati. Kalau ada kata-kata saya yang salah, jangan simpan di dalam hati. Dan selamat malam kalian Tuhan. Sampai berjumpa kembali di acara yang lebih meriah lagi. Terima kasih. See nothing like me yet. I could make you happy, make your dreams come true. There's nothing that I wouldn't do.
go to the ends of the earth for you, to make you feel my love, to make you feel my love.